Nyaman aja mun paham. Dirarancaki maingatakan di dalam parut tadi. Pabila ikam rancak maingatakan rasa di dalam parut Nur Muhammad aja, rancak maingatakan itu, insya Allah ikam kada tapi ngalih lagi, bamacam-macam kada tapi ngalih lagi. Dan aku kada ragu-ragu gurunya Rasulullah kena. Kada baguru nang lain lagi nang bisa macam ini. Nang bisa macam-macam, artinya bisa nang khalatu amalan shaliha wa akhara sayyi'a jua. Nang bisa nang jahat bisa baik jua gurunya, kada kawa dipegang. Bahanu gurunya bagaring, bahanu maksiat, bahanu baibadat. Gurunya ini kada kawa diulah guru. Nang kawa diulah guru tu nang kada bisa maksiat lalu, itu Rasulullah. Jalannya. Mana? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Kada gampang. Hujan kah? Nah, tandanya urang nang wali mati, hujan. Idza matal alim bakatis sama. Hadisnya. Haji Mailani itu buktinya udah banyak. Jadi di sini nang udah jadi wali-wali banyak nang mati di Batanam di sini. Tapi bintang nang paling nyarak Abdul Karim. Karena urangnya kananak, ujiannya lebih dari nang tuha. Jadi S-nya itu tinggi, tinggi. Urang kada berdosa diuji sering banyakan. Nang tuha-tuha kada ujian buktinya. Buktinya kadada kubur nang hibak lawan kambang serta duit selain daripada Karim. Cuma aneh kananakan di sini, kenapa duit tu diambil? Nang ampun itu umanya. Andaian kubur umaku kada ada mandaki duit. Jadi jaku harat Karim nih, ternyata inya dulu kada sampai tuha pang, jadi kada berdosa, babini kada, beranak kada, bamasyarakat kada, jadi dosa di masyarakat kadada, dosa di uma baluman balik lagi kadada inya. Ujiannya labih pada nang tuha. Coba ikam bayangakan, parut dibelah ampat kali, ucus ditatak. Adalah guru-guru nang sakarang diuji kaya itu? Kadada. Baarti pangkatnya guru-guru nang wahini randah. Inya bakadar ujian, berarti di ujiannya tinggi jua pangkatnya. Mun kadada ujian lalu, ai, takutan kalu mandarau di neraka. Pina nyaman terus, kadada ujian lalu, pina senang-senang terus. Hati-hati. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Unda rojong, inya kada merasa. Pina sarumahan kada nang garingnya, dirojong. Apa wani dirojong? Kemudian, arti sifat maknawiyah, yaitu hal. Ingat aja kalau arti hal, sesuatu yang tidak naik kepada derajat wujud sampai kawa dilihat mata dan kada kawa dipadahakan kadada sehingga kadada lalu. Jadi artinya ada tapi kada kawa dilihat. Itu arti hal. Cuma di sini hal ini bakarana, ada sifat zarfiah, halnya kada dikaranakan oleh satu karana. Ada sifat ma'nawiyah ini dikaranakan oleh ma'ani. Paham kah? Jadi itu bedanya antara zarfiah dengan ma'nawiyah. Sama tia hal jua. Tapi nitu kada bakarana zarfiah, nah ini ada karananya. Nah, itu. Ininya nah, hal yang sabit bagi zat yang bersifat maknawiyah dikarenakan, ya kah? Ini bedanya nah, dikarenakan dengan sifat ma'ani, yaitu kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Lalu timbul qadirun, muridun sampai mutakallimun. Nah, jadi maka jadi keduanya itu ma'ani lawan ma'nawiyah ya, berlazim-laziman adanya. Nah, itu. Lazim itu kan kita pasti, ya kan? Apabila sifat pasti berdiri kepada zat, lah kan? Lalu zat itu mesti mempunyai nama, ya kan? Kada bisa mempunyai nama kecuali ada sifat berdiri kepadanya. Si sifat kada kawa sarongonan, mesti berdiri kepada zat. Arti sifat nang berdiri kepada zat, kada kawa sarongonannya, nya mesti bakawan zat. Ya kan? Nah, si sifat lantaran bakawan zat, lalu inya bisi ngaran. Contoh nang parak aja supaya urusan. Ikam ni nah, ya ka, itu kada ada. Keadaan ikam sedang duduk. Karena ikam kada duduk. Nah, karena duduk ada di diri ikam, soh dikatakan keadaan ikam sedang duduk. Kalau sedang berdiri, kada kawa dipadahkan sedang duduk. Nah, demikian berdiri. Karena sifat berdiri ada di zat ikam, ketika itu engkau disebut adalah sedang berdiri, yang berdiri. Itu nang lebih parak pahamannya. Karena sifat itu pasti berdiri kepada zat. Arti sifat pun demikian. Apa arti sifat? Yang berdiri kepada zat. Ma qama bidzat. Itu arti sifat. Nyaman aja mun paham. Dirarancaki maingatakan di dalam parut kada. Pabila ikam rancak maingatakan rasa di dalam parut Nur Muhammad aja, rancak maingatakan itu, insya Allah ikam kada tapi ngalih lagi, bamacam-macam kada tapi ngalih lagi. Dan aku kada ragu-ragu gurunya Rasulullah kena. Kada baguru nang lain lagi nang bisa macam ini. Nang bisa macam-macam, artinya bisa nang khalatu amalan shaliha wa akhara sayyi'a jua. Nang bisa nang jahat bisa baik jua gurunya, kada kawa dipegang. Bahanu gurunya bagaring, bahanu apa, bahanu maksiat, bahanu baibadat. Gurunya ini kada kawa diulah guru. Nang kawa diulah guru tu nang kada bisa maksiat lalu, itu Rasulullah. Jalannya ingatakan bahwa kita di dalam Nur Muhammad. Nur Muhammad meliputi kita. Insya Allah ikam baadab kena. Seperti kanak-kanak tatuha dalam parut, kada mau menyakiti lawan umanya. Kalu pang sing sodor-sodor di parut uma, inya gin dibelah uma parut. Baik unda kok kiaukan dokter aja uma, ini anak unda ni tinjak-tinjak dalam parut. Kada mau menyakiti akan parut uma, kada mau menyakiti. Di dalam parut uma beradab, kada mau menyakiti. Bahkan parut uma tu digeritiki, digayai supaya uma senang ketawa. Menggembirakan Rasulullah di parut nurnya, kada menyakiti Rasulullah dalam parutnya, insya Allah itu akan terbuka kena. Lalu betakun, bagaimana supaya Rasulullah gembira? Bagaimana supaya Rasulullah jangan sakit? Nah, itu. Timbul ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza najaitumur rasul, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah." Hai urang nang baiman, ini nang baimannya, jangan kafir kada. Habib kah urangnya? Kada kah? Kalau pang bahabib luput kada. Tapi nang baiman jua, lamunnya Habib kada baiman, kada dikiau Tuhan. Hai urang nang baiman, apabila ada urusan lawan paguruan, jangan 10 tangan, 10 jariji. Harus mambawa bawaan. Bawaan itu diunjuk badahulu, hanyar baurusan. Jangan itu habis urusan hanyar amplop badudi, tasalah caranya. Caranya itu qaddimu, surung badahulu, hanyar baurusan, bukan seperti urang manapal. Urang napal itu kan badahulu jua amplopnya. Ini nang disuruh nang baimannya aja. Lamun nang kafir kada disuruh, jadi rasa-rasa aja baiman kah kada kah. Ini bunyinya aja pemimpin masyarakat baurusan lawan paguruan, tangan 10, maka inya jadi turutan urang, maka inya jadi pimpinan urang, jadi ikutan urang. Mun inya badahulu gratis, nang baimannya aja lah, lamun nang munafik-munafiknya itu, biar aja inya gratis, inya munafik. Inya Tuhan gin kada memberi, nang dipenderi nang baiman aja. Kada ada situ, hai urang nang baiman, kecuali Habib-Habiban Syarifah, kada ada. Samunyaan kena, asal baiman aja. Jangan tangan 10, bisa, beranak baurusan. Urang bahari samunyaan pisang kah barang aja, asal ada nang dibawa, kalau dibawa kan datang tu pang. Daripada memakai ayat ini. Anu wahini nih banyak banar ayat-ayat tu banyak, seperti motor banyak bisi tapi kada disupir, kada jalan. Sebab hakikatnya guru tadi Rasulullah. Apabila kita handak baurusan, jangan tangan sepuluh. Dengarkah udah utak? Ini Quran. Tuhan nang menyuruh. Tapi nang baimannya aja, mun kada baiman kada aja situ inya handak gratis. Habis sudah 20 serta nang ta'alluq-ta'alluqnya enam, bagiannya empat, udah selesai. Kemudian adapun yang harus pada Allah Ta'ala. Ini baalih pulang, nang wajib lawan nang mustahil selesai. Ya kan? Baik nang secara jumlah maupun tafsil. Secara jumlah nang wajib bagi Allah, kita percaya dengan yakin bahwa Allah sifatnya sempurna. Mustahil bersifat kekurangan dan kawa dibayangakan di utak atau di hati. Wajib mustahilnya nang secara jumlah sudah tuntung. Amalannya, kalau bisi Tuhan nang sempurna, bisa sayangnya. Nang ngaran bisi sempurna pang, urangnya sempurna, sorong ampunnya disayangi. Masing-masing bausaha bagaimana supaya disayangi sidin. Seperti nang urang nang bamadu tadi, babisa-bisa supaya laki sayang lawan inya. Artinya musabakah. Musabakah. Coba lihat ikam urang bamadu tuh, beuh, mamalihat nang ini mulahakan sup, nang kaya mapa anunya, raraginya. Nang sikung ni batakun pulang lawan nyaman baulah sup, supaya sup inya lebih nyaman daripada nang dahulu tadi. Waktu giliran inya kena, nini mintu pulang. Ya, masing-masing tuh ada bisi nang sakira manyamanakan, dibuati sasa jar sikung. Buati sasa pulang. Padahal sasa nitu dada kisah. Itu sama jalan pangawit jua, manyababakan panyakit kankar. Bahkan apa jadi pemerintah atau kesehatan kada melarang itu, bisnis jawabannya. Minuman keras kenapa masih beredar? Bisnis. Obat-obat nang palsu kenapa beredar? Bisnis. Jawabannya cuma satu. Saya menanyakan sendiri kepada menteri udah, bisnis. Jadi maklum haja lakonnya ti. Kita banyak-banyak membaca hizib sekarang dan sobar. Maklumlah kalau sudah kepala kita rusak, maka apa batis nasib. Nasib, nasib. Ujar siapa nang manyanyi tuh? Mandra. Ada nyanyian Mandra sudah. Kada ada kawan pang sini ya, kayaknya ada kawan nih ya bimbai kita. Nasib, nasib. Mandra menyanyi. Nasib ya udah menang di atas nang kaya ini udah kepalanya rusak nang kenapa? Bawah inya maatur bawahan sakadar rusak jua diaturnya. Inilah kita nah kita. Udah keadaan kaya ini. Banyak sobar dan banyak hizib. Supaya kita jangan diperalat urang. Sobar dan banyak hizib supaya jangan diperalat urang. Terutama hizibnya yang dibaca oleh abah, oleh padatuanku Abu Bakar Sakran, Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitan aw sultan aw waswas fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa aubiqhum minar rajli ila ra'si. Nah, itu satruk kenanya la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi alfi la haula quwwata illa billah. Itu sekurangnya itu. Nang paling enteng itu hizib Abu Bakar Sakran, abahnya Al Idrus, anaknya Abdurrahman Segaf. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush. Sekala ada seseorang nang handak baniat jahat lawan ulun, memulitiki ulun kah, memintari ulun, maakali ulun kah, atau dipolitikannya ulun ini, nah, pian harap nah, fardud nazarahum fi intikas. Nah, Matanya itu supaya picak. Wa qulubahum fi waswas, hatinya itu sakit. Wa aydihim fi ghilaz, tangannya itu supaya kada bergerak lagi. Wa ubiqhum, dan ya Allah datangkan penyakit dari batis ke kepala, stroke. La sahla yajda' bal yuqta bi alfi alfi. Itu dibaca pagi sore dua kali. Jangan labih, ujar Guru Bangil, mun labih kena rambut gugurannya panas. Heh, botak kena. Allah. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitan aw sultan aw waswas, fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa ubiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi alfi la hawla wa quwwata illa billah. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitan aw sultan aw waswas. Ada kawan nulis lagi nya. Fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa ubiqhum minar rijli ila ra'si la hawla wa quwwata illa billah. Kalau nulis nang mangaset gin mauk. Allahumma, nah, nang mangaset bejual aja. In ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw waswas, fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa ubiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma, aku terserah bos aja boleh ke jayo. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw waswas, fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa ubiqhum minar rijli ila ra'si la sahla yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Buliki lagi bos, ayo. Allahumma in ahadun aradani bisu'in minal jinni wal insi wal wuhush min basyarin aw syaitanin aw sultan aw waswas, fardud nazarahum fi intikas wa qulubahum fi waswas wa aydiyahum fi iflas wa aubiqhum minar rijli ila ra's la sahla, la sahla yajda', yajda' wa la jabala yuqta' bi alfi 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 la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Minta ampun dengan situ aja bos ya, kada kawa muliki lagi. Lapah pun. Gajinya kada diunjuki jua, kasihan banar si buruh. Adapun yang artinya wajib bagi Allah secara tafsil, wujub, ya kan? Dalilnya Allahul ladzi khalaqas, dan lawanannya kan adam. Itu secara apa? Secara tafsil sampai lawan amalan-amalan sudah selesai untuk kalawasan banar, belum pulang 40. 20, 20, kasihan banar. Anu, buruh kasihan. Nah, masuk kepada nang harus bagi Allah, wajib udah, mustahil udah, harus pulang. Maka adalah itu satu jua. Nah, nyamannya. Dan nyamannya nang wajib semalam secara jumlah satu, nang mustahilnya satu jua. Ya lah, ditambah pulang 20, nang wajib 20, nang mustahil 42. Nang harus pulang satu, lalawan dengan satu berapa? 44. Nah, hitungilah. Apa nang satu ini nang harus bagi Tuhan? Arti harus itu terserah Tuhan. Arti harus terserah Tuhan. Arti harus terserah Tuhan. Ujar urang nang artinya basepak bola ta, sekira lakas paham nih. Masih lagi waktu banyak. Ya kah? Kubut balum, kubut balum maanu bandera, peliwit balum ditiup wasit, jadi biar 10 gol balum tentu, masih ada lagi waktu. Artinya mungkin bisa terjadi gol balasan. Ya kalo tuh. Nah itu. Ini nang harus bagi Tuhan. Jadi urang alim harus saja manjadi gagilaan. Ya kan? Raja batangah malaman diampihi urang harus kada masuk akal. Batangah malaman rahatan guring digarak urang, pian ampih. Harus. Nang diangkat urang rahatan di jamban. Rahatan di jamban pengumuman nyawa jadi mantri. Maka rahatan di jamban, alhamdulillah, jar. Dalam jamban kada ingat lagi mengucap alhamdulillah. Harus. Harus. Nang taturunan urang bedum, bacatur, basaung ayam, musabakah burung katutut, bakaramat jadi urang wali, harus. Nang turunan wali Allah Ta'ala jadi munafik, bahkan jadi kumandan munafik, harus bagi Allah Ta'ala. Bini Nabi Lut, anak Nabi Nuh, marina Rasulullah, Abu Lahab. Ya kah? Laki Siti Asiah, Fir'aun. Ya kah? Bini Nabi Lut, samunyaan neraka. Udah contoh ada. Nah, itu. Nabi Musa nang maharagunya mulai halus sampai tuha. Fir'aun harus sakali jadi rasul. Nabi Musanya. Harayan si Musa Samiri jadi kapala munafik. Nang kebal, kada masuk kepada nang maharagu Jibril. Nah, nasib, nasib. Ujar Mandra. Nya harus bagi Tuhan, oleh sebab itu nang sugih jangan basombong-sombong, harus Tuhan menyikat duitnya dengan garu sikat. Nang susah jangan basakit hati, harus saja kawin lawan nang sugih. Mendadak dikarasinya. Anu artinya, pondokan ai ikam sekali lawan aku, kada awas ikam aku babunuh diri. Sekalinya urangnya banyak banar bisi intan berlian. Ayu aja pondokan kaya itu balawanan haur Jepang sekolah. Mun pian kada babunuh diri aku aja ulun. Sekalinya intan ganal bisi. Man harus. Amin. Harus. Nang sakitnya tadi anak urang bakaramat masuk neraka. Harus. Jadi jangan besombong-sombong bemacam-macam. Dan nang ini jangan baputus asa. Nang di bawah jangan putus asa, nang di atas jangan besombong-sombong. Karena biasa urang di atas kalah lah nang di bawah. Iyalah, sudah kalo dikisahkan. Nang tinggi kalah lawan nang di bawah. Mun ikam kawa menjapai kepalaku ja, bari sejuta. Ujar nang di bawah, mun kawa bari menjapai batis ulun, bari sarupiah haja. Batunduk, pak japainya pada kalah. Nah, itu. Masya Allah, harus saja bagi Allah Ta'ala. Nang penyakit cara aku nih, ujar dokter, sel ginjal keduanya udah mati, kada bagarak lagi, jadi ya ka darah kada bakuliling lagi di awak. Imbahnya darah baandak di mata, di mata darahnya kada bakuliling lagi. Ya ka banyu masuk di parut, di parut ada banyu tu. Kalu pang keluar di anu pori-pori awak, kada lagi banyu, kada bisa bapaluhan kok. Anu bakamih mintu jua inya kada keluar lagi di kemaluan. Nya banyunya kada bagarak sebab ginjalnya udah mati selnya. Nah, itu paru-paru selnya mati jua. Nah, liver pang mati jua selnya. Sel itu kan, napa kah ngarannya sel tadi pang? Takun aja kan lawan dokter sel kita. Nya ilmunya sel, kena ditakuni di kubur apa arti sel jar. Kada ada masalah sel ditakunakan dalam kubur, man rabbuka. Jadi kena, "Hai dokter, man rabbuka?" Sel. Hati-hati dokter-dokter nih, kalau pina kena ditakuni dalam kubur, tanganga menjawab. Belajar agama diharati pulang, jadi sampai jadi spesialis jua. Jangan spesialis dokter aja, muha ai. Agama pulang spesialis jua, Bu. Bahimat. Kada, urang sayang manasihati tu sayang, mun urang badiam kada sayang lagi tu, berani dibiarakan, dibiarakan. Nang sugih nah, jangan sugih dunia aja, akhirat nang sugih. Nang susah pang, sudah di dunia susah, di akhirat jangan lagi. Ada satu presiden di Indonesia, aku penderi talinga sidin, Den, jaku. Kalau sudah jadi presiden di dunia, jangan jadi rakyat di akhirat, sakit. Ujarnya, doain, jar. Napa garang arti doain? Mun bahasa kita sini kan doakan, ini doain. Pak, aku gin kada paham. Doain. Mintu aja amplopnya kadada. Wahini doa kada kabul tanpa amplop. Nyaman aja, enak aja minta doa. Amplopnya kada kaluar. Sakali kaluar jua amplopnya, duit pakulihan KKN. Heh, bahaya. Sarik terserah, min sultanin, awas was, fardud nazar. Jangan wani banar. Jarinya pabila aku mahantam, sudah tu banyak nang sakit-sakit, tapangkat guguran. Sidin pabila sidin babarik doa sidin, awas, kada nang waninya lawan Allah Ta'ala. Banyak hizib. Ada lagi hizib Sayyidina Ali. Aku membacakan sekali aja. Tapi keras banar pang ini. Mun dibaca ini kan bakasian urang. Kajung lalu. Mun urang tak ada handak maakal-akal kita kan, nya kadang ada kalau manusia itu baakal-akalan. Munnya baakal-akalan mati langsung. Cagar mati urang kada usah lah. Tapi jar pamandian aja jar. Sapamandian ada gawian. Pamandian pulang karena. Ini ja udah nah, nah sebuting ni napa? Yaitu fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Membuat akan segala mungkin atau meninggalakan dia. Nah ini. Lamun diulah sidin ibadat di awak kita, jadi kada? Hah? Lamun diulah sidin maksiat pang? Lamun ibadat pang isinya maksiat, jadi jua. Mungkin. Jadi kalau urang sumbahyang ibadat kada? Tapi ria, napa isinya? Nah, harus saja bagi Tuhan. Harus bagi Tuhan, umanya bagus, anaknya kada bagus. Harus. Eh? Harus. Ada sesuatu nang jahat di luarnya, tapi di dalamnya baik. Ada kada? Apakah itu? Ini pina ada-ada, takuni napa? Gong, cung, sesuatu nang jahat di dalamnya baik, yaitu dosa. Dosa itu jahat, di dalamnya taubat. Bagus kada? Nih, dalilnya Tulijul. Kam hafal lah? Tulijul laila fin nahar, tulijun nahara fil lail, tukhrijul hayya minal mayyit, tukhrijul mayyita minal. Nah, itu tukhrijul hayya, yaitu taubat, minal mayyit, iya dosa. Wa tukhrijul mayyita, iya maksiat ria, minal hayy, daripada sembahyang dan lain-lainnya. Jadi kadang-kadang orang itu gawian zahirnya ibadat, tapi di hatinya ada politik. Kadang-kadang urang itu dosa digawinya, tapi inya sadar di dalamnya. Nah, jadi kita kada tahu masalah itu lawan Tuhan harus. Oleh sebab itu, janganlah manggaduhi gawian Allah Ta'ala. Nang penting kita lawan Tuhan. Setelah Mailani meninggal dunia, sebelum itu, inya cukup wasiat, kemudian subuh. Nah, subuh itu baucap lawan bini, "Aku handak mahandphone abah," ujar bini Mailani, Haji Mailani tadi. "Nang ikam umpat turun kalo barataan tadi. Maambil barkat nda kalo tadi turun tadi, baca Quran aja kada langgar." Ha, sakit banar nih. Kada mau ikut-ikutan, kada mau. Itu jarnya, ujar, anu, handak mahandphone abah. Anu, bapadah aku hari ini bulik. Jadi ujar nang bini, anu, abah hari ini cuci darah, jangan diganggu sidin. Ah, hiih leh, bujur ikam jar, kada ingat aku jar. Itu, umanya aku jangan ditangisi, padahakan lawan anak buah. Anu, jam 12 kena aku bulik. Tiga kali baucap lawan bini jam 12. Lawan Dokter Ali bapadah jam makan siang. Dokter Habib Ali Assegaf bapadah jam siang. Pas jam 12, mesam dua kali habis. Itu tak. Kemudian malam tadi aku spesial guring. Minta nang kaya apa keadaan kawal nang meninggal ini. Bamimpi bahwa itu lapangan padi hibak. Oh, bahasa Indonesia padi. Banih nang siap dipanen, nah Indonesia pulang panen, siap dikatam. Banihnya ganal-ganal. Nah, habang-habang udah. Di tangah-tangah situ angin dibur-dibur. Di tangah-tangah itu manusia nang kaya ulat banyaknya. Di tangah lapangan itu, itu dikulilingi oleh banih tadi. Banih nang sedang mau dikatam tadi. Udaranya, hawanya, masya Allah, nyamannya. Kemudian ada urang basuara ke langit. Urangnya tu kaya tarabang, gonol lawan panjang awaknya. Nah, ujar suaranya di dalam awan itu, tapi kadang-kadang kelihatan, kadang-kadang kurang kelihatannya nampak. Aku dalam mimpi itu kurang nampak melihat. Ujar suara itu, barang siapa ingin memandang dan menyaksikan urang nang senantiasa ingatkan wujud Allah dan takwa kepada Allah, lihatilah nang ditanam hari ini. Mailani aku lihati dalam kubur senyum, mesam aja Mailani. Dalam kubur sudahnya. Nah, itu. Jadi, alhamdulillah, padi itu rumah-rumah nang di sekitar kuburan di sini itu sudah siap dengan padi-padi nang bagus-bagus, nang cagar dipanen urang tadi. Parahat balum panen, Haji Mailani udah masuk. Nah, Haji Mailani udah masuk, masya Allah, badahulu. Manusia banyak banar di kulilingan itu. Ya, aku tadi kan tapi melihat manusia, aku ke atas langit aja mata aku tadi. Baca talaqin ke atas langit berdoa. Banyak banar manusianya. Itu, ke atas langit melihat yang itu tadi kadada. Nang tarabang tadi kadadanya siang lah. No, ya aku mata kok kadada, nang ganal tu mati siapa? Itu, no. Minta jua lawan Tuhan. Alhamdulillah, udah. Mudah-mudahan aku dapat berkatnya. Inya rancak ke rumah belang. Insya Allah ada aja bakas. Bakas inya belang tu kedudukannya bakas ada. Mudah-mudahan itu jadi saksi. Mudah-mudahan. Napa pang hidup ni maambil berkat urang aja, jangan mambari berkat. Maambil berkat, jangan mambari. Mun perasaan mambari, harat banar ombong. Hidung terbalik. Hidung ke atas luangnya. Tebulaksak ya lah. Mudahan dapat berkat Mailani, masya Allah. Kada gampang, masya Allah. Untung kalau urang udah tadi nah Yasin, Tabarak, tahlil berapa? Urangnya 1000 aja dulu tahlilnya, anu 70 berapa tak? 70.000. Lamun tahlilnya 35, urangnya 2000, 70 jua. An untungnya lawan karim parak tadi kuburnya, lawan karim nang halus tuh. Parak kuburnya, syafaat kalau tah. Kalau betahan pang karim, kalau Bang Mailani udah tinjak pada mendaya yang ditandangnya. Masya Allah, memilih kuburan itu, betatai orang saleh itu hukumnya sunat. Itu pang. Jadi Guru Jarkasi misalnya, beulah wasiat mun mati kena tataiakan Datu Kalampayan boleh ja mun urang hakun. Jadi sederajat pang Datu Kalampayan. Cucu jua kalo, no, gampangan juriat. Membuat akan segala mungkin atau meninggalkan dia, maka jadi jumlahnya aqaidul iman pada hak Allah Ta'ala 41. Dara. Ya lah, artinya 21, nang 20 anunya nang wajib, anu 20 mustahil, mulai wujud nih. 40 tambah nang harus tambah. Mustahil. Itu samunyaan bundaran kayakinan nang ada dalam hati kita. Isi hati kita ya, isi mulai balik perangkat isi hati itu ya. Nah, satu, dua, tiga, empat, kadang hati udah buka lah, ada itu. Kada nang model urang sekolah nang dunia, nang asal diartinya kan A, B, C, D. Itu nang utaknya. Nih, sinduin tukul panjang, kalimang kupang, pipi genggam, janggut gusang. Artinya berhitung ilmu hisab. Ilmu hisab perlu dipakai, baik mahisab. Nang bujur-bujur ahli hisab, urang perokok ah. Ahli hisab. Maka jadi jumlah aqaidul iman, artinya itikat-itikat masalah iman nang pada hak Allah Ta'ala 41. 20 daripadanya itu yang wajib dan 20 yang mustahil dan satu yang harus adanya. Syahdan. Syahdan itu kita keterangan lah. Lagi sebagaimana yang telah tersebut, yaitu wajib itikad atas tiap-tiap mukallaf bahwa 20 sifat itu wajib bagi Allah Ta'ala dan wajib itikad bahwa lawannya 20 sifat itu mustahil pada Allah Ta'ala, berapa dah? 40. Wajib itikad bahwa harus pada Allah Ta'ala satu jua, 41. Jadi jumlah sekaliannya itu 41 aqaid. Maka wajib pula tambahannya dah atas tiap-tiap mukallaf maitikadkan lagi dengan sembilan aqaid ini. Nah, ini nang banyak ketinggalan, nah. Nang sembilan ini tak ketinggalan banyak nih. Maka urang nang balik berakal langsung harus di hatinya tuh ada. Di sini banyak dosa kita, bini kita, anak kita, minantu kita. Utaknya kada baisi nang wajib-wajib nini karena kada belajar. Nah, itu sekolah jua, tapi lain jurusan. Sian mana wahini. Sampai wahini kan ada pesantren dalam nang komplit dah. Segala macam olahraga ada di situ. Jadi olahraga itu cepat masuk di hati. Nah, pak agama ini sudah terlalu olahraga masuk ke hati. Lalu kada masuk ya. Jadi ulih itu sebabnya banyak nang kada keluar menjadi ulama. Nang banyak keluar menjadi olahragawan. Nah, udah dimasukinya pak-paknya Abu Jahal itu masukkan udah ke situ. Nang mestinya bersih agama aja. Ada olahraganya sembahyang sudah. Nah, itulah, jadi kalau kita sekarang bolah pesantren kada menurut apa cara orang, kecuali kita kuat hizib dan kita sabar, baik dibunuh orang kenapa kah, tetap kita kawa bertahan. Nah, itu maka kalau tidak kalah, sama aja buang-buang duit ya. Tapi itu pang tadi asal disampaikan aja. Buktinya aku aja tuh Darul Ma'rifah tuh PMP terbuat jua, maka asal diniyah aja awalnya dibuat jua ampian kok. Nggak dulu anakku yang kutarik biar jadi nafkah. Udah nukar tanahnya berapa, baulah sekolahannya berapa, udah. Tapi habarnya ampih pang jar. PMP ampih udah jar, masuk ke agama aja. Bebiniannya bakumpul jua, Muhammad Amin tuh lawan Hafi tuh udah tahu. Ada banyak kawan urang ngarannya Padilah aja. Halusnya udah tahu di Padilah, Nur Padilah. Napa mun dikarubutakan? Gurunya tuh katuju bakarubut jua kalo. Nah, halus tuh udah dilajari kaka itu, dilajari bakarubut gurunya. Jadi di rumah aja udah habis. Guru Tamami kan guru dua kawannya itu habis. Inya bagaya aja badua dangsanak, bagaya aja. Duannya maajari inya jua saronan, kuriak-kuriak saronan duannya. Tamami malajari pulang, Tamaminya mangantuk. Anakkunya badiam ja Quran di hadapan, dibalik ni aja, berapa kasar yang balik ya. Nah, ayu am timbang-timbang inya bakakawanan aja, baik inya duduk di situ, biar kada belajar, terserah ya udah. Balum baakal lagi dulu, dimapa dulu kada kawa, balum baakal, kada tahu lagi nih belajar, nih duduk kaya ini kada tahu. Urang balum baakal, tahu pang. Kena munnya baakal harapan datunya. Ada kalau kisah urang nang dikawinakan kada hakun, soal dikawin kada tahu jua dulu pada datu. Inya merasa. Mbah nang alim-alim ni maulah bungul. Banyak tahun aja semalam-semalam alim sudah. Nang pina mangaramat, nah ya katahuan aja bahari-bahari udah mangaramat kan. Nya kalau tahu lezatnya, udah tahu lezatnya. Nya belum tahu lezatnya, iya. Kitabnya mun kada tahu lezatnya, iya, teh jape-jape. Lapas-lapas jape. Dua kali lapasnya. Kada ngerti. 41. Wajib lagi nang maitikadkan sembilan. Sembilan tambah 41 berapa itu? 50. Bermula wajib itikad, nah ini, bahwa mustahil pada Allah Ta'ala kewajiban atasnya membuat segala mungkin atau meninggalkannya, ya kan? Artinya bukan wajib atas Tuhan memperbuat mungkin atau meninggalkannya. Wajib lawan Tuhan itu? Kada. Kada wajib Tuhan baulah nang mungkin dan maninggalakan mungkin tu kada wajib. Kalau pang Tuhan wajib menggawi itu, bah, mun mintu Tuhan mun kada menggawi neraka. Kada harus. Nah, itu itulah lawanannya, lawanan harus tu deh. Harus membuat mungkin meninggalkannya. Ya kah? Mustahil wajib membuat mungkin dan meninggalkannya. Ini banyak ketinggalan orang ini. Nah, ketinggalan tebulirit banyak, maka mati, matian sudah matian. Nang sembilan ini tertinggal, apa dalam kubur? Catu kurang. 41 aja, nang sembilan ini tertinggal, catu kurang dalam kubur. Baik bini-bini kena, nang hidupnya sempat jua. Unda aja nang sembilan ini unda behimat mendebut dalam hati aja sebelum mati. Nang sudah mati kan sempatnya ketinggalan kasihan. Apa?